Manifestante sira ne'ebé hetan tiru ho gás lakrimojéneu husi parte seguransa, balu sofre traumátiku iha ulun. Manifestante sira kontinua halo manifestasaun ba loron daruak iha edifísiu Parlamentu Nasionál nia oin, hodi kontra desizaun sosa karreta foun unidade 65 ba deputadu sira, no ezije Parlamentu Nasionál atu halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia, no halakon regalias ba deputadu sira-nian. Iha manifestasaun loron daruak ne'e, manifestante balun hetan tiru ho gás lakrimojéneu husi parte seguransa, hodi rezulta kanek todan iha parte ulun, no balun hetan kanek kaman iha parte ain no isin-lolon. Médiku jerál sala emerjénsia iha Sentru Saúde Vera Cruz informa, manifestante sira ne'ebé hetan tiru husi parte seguransa, balu hetan kanek todan to'o hamosu traumátiku iha parte ulun, no médiku sira tenke halo transferénsia ba Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba labele halo tratamentu iha Vera Cruz. Aleinde ne'e, xefe emerjénsia Sentru Saúde Formosa mós informa, horisehik no ohin loron, Sentru Saúde ne'e atende pasiente sira ne'ebé halo manifestasaun to'o balun hetan suku pontu lima. Ho kondisaun ne'ebé hetan tiru husi ita-nia polísia sira, ho gás air mata. Ne'e mai konsege mai ne'e, iha na'in ualu mak ami atende iha ne'e, iha na'in ida maka ami haruka liu ba iha ospitál boot, tanba ho trauma iha ulun, ne'ebé ami labele atu atende ne'e, ami haruka liu ba iha ospitál boot. Informasaun ne'ebé mak ohin ami hetan husi família sira, dehan katak hetan tiru husi ita-nia seguransa sira ho gás air mata. Ami haree iha ninia kanek, tanba iha kanek todan, ne'ebé ami labele atu halo atendimentu ne'e, ami tenke ser haruka liu ba ospitál boot, depois tanba ho idade, ne'ebé ami foti desizaun, entaun ami haruka ba ospitál boot. Kondisaun di'ak, la iha ida mak grave, horisehik hetan, na'in ida mak hetan pontu lima duni, maibé tau tiha soru, nia kondisaun di'ak, doutora sira haree, depois loraik sira fila ba uma. Ohin fali husi dadeer kala 12 e tal, 12 e tal, mak ami simu duni alin sira estudante na'in tolu, na'in tolu maibé mai ho be sira balu gás air mata, balu dehan tuda malu mak ona, maibé kondisaun mós di'ak. Depois ida mak hetan suku pontu rua, maibé normál be fila, agora daudaun ida mak ami sei observa. Aleinde ne'e, manifestante sira konsidera atuasaun ne'ebé parte seguransa halo ne'e la profisionál tanba atua ho forsa. Polísia derrepente mak kaer ami baku, baku tebe liman, liman ain tebe de'it. Ai, maksudnya kaer tiha ne'e mak la'ós tuku. Sin, soe uluk tiha, soe uluk tiha gás ne'e. Maibé ohin, iha dia 16, polísia sira la fó dalan ona para ami tama ba iha kampu sentrál ne'e, ami hato'o ami-nia opiniaun liuliu ba Parlamentu Nasionál. Tanba ami mai tiha iha, mai tiha sorin. Entaun ami-nia lian la to'o para Parlamentu sira atu rona. Tanba ne'e ami ezije nafatin, ami tenke ba besik iha Parlamentu Nasionál, hodi nune'e lian sira ne'ebé ami hato'o ne'e, lian ida povu nian ne'e, Parlamentu sira presiza tenke rona ida-ne'e. Maibé sira la fó dalan. Entaun ikus mai sira uza sira-nia forsa. Liuliu sira uza gás air mata, hodi tiru, entaun tama ami-nia matan, entaun ami-nia kolega balu monu, sira baku. Liuliu polísia sira ne'ebé uza liman, uza stick, fai ba ami-nia maluk sira. Atuasaun ne'e labele ho situasaun ida hanesan ne'e. Tanba be ami agora la, alin sira estudante ba halo demo ne'e, la'ós reprezentante ba sira-nia an de'it, ne'e ba povu tomak. Maibé ho atuasaun ida be polísia nian, ne'e ita bele dehan katak ne'e violénsia. Tanba sira la'ós dehan kaptura de'it, maibé sira tiru tiha gás air mata monu, tuku, to'o raan. Depois baku sá matan. Manifestante loron primeiru no segundu, sala emerjénsia Sentru Saúde Formosa atende pasiente 68, maibé pasiente sira-ne'e kuaze hetan kanek maan, no Sentru Saúde Vera Cruz atende pasiente 90, husi pasiente 90 ne'e, ida hetan kanek todan iha parte ulun. Ekipa kobertura, GMN.